Tiga. Oke. Bagus, udah Langsung itu dipandang nyaman ya. saja. Nyamannya itu ya dibuat cantik lah. Oke, ngomongin lagi kalau kita sudah malam. Yang perlu kita ganti di bagian ini ya. Ini RAM cukup dengan melebarkan pengunci. Oke, nah sudah bisa terlepas. Langsung kita angkat. Kita lihat speknya masih 2 GB. Kita akan upgrade dengan yang merek Kingston berukuran 4 GB. Kita akan coba. Tiga. Udah buka. Kita buka. Sekedar info ya bagi teman-teman yang ingin mengganti RAM, kita harus teliti dulu merek dan tipe yang harus kita ganti, harus sama ya. Ini sama ya, DRR 3L ya, ini tipenya. Kebetulan laptop ini kalau masalah ukuran RAM itu terserah teman-teman ya. Ini lengkap, ada kartu. Untuk harga nanti bisa dilihat di bawah sini ya. Ini. Sudah besok kan ini aman bosnya. Terbaik langsung Oke, langsung kita pasang ya. Coba laptop ini 4 GB. Pemasangannya cukup dimasukkan, tekan, pada saat kita misalnya jual di kota, plug, sampai bunyi plug. Oke, selesai. Yang lain nggak perlu kita ganti, cukup RAM, pengoperasian sudah bisa lancar. Apakah berhasil atau belum? Coba pasang kembali ya, tapi jangan dulu diselesaikan. Oke, langsung kita lihat, kita hidupkan laptopnya. Kita lihat apakah sudah berubah atau belum. Yang lain, yang lain aku bisa memastikan siapa yang kegiatannya ya, pelaksanaannya di mana, kemudian pelakunya di mana, siapa pelakunya. Kita ambil contoh ya, saya ambil contoh ini untuk pembelajaran kita semua. Nah, untuk penghasilan di era digital ini identik dengan 4. Kembali ke menu Windows R, kita tekan DX diag, lalu run. Saya tahu persis di sini belum ada cerita di kebunyian. Nanti kita coba ya. Nah, kita coba mencari. Oke. Di sini kita bisa lihat RAM sudah menjadi 4 GB. Nah, bisa nanti kita dorong untuk membuat. Oke, berhasil. Sekian video dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.